Je pense, donc je suis. Je ressens, donc j'existe. Je souffre, donc je vis. Contre l'anthropocentrisme, je réclame respect et protection. Ils m'ont mis dans un bac, dans une cage, dans une arène. Des doigts me tapotent, me tripotent, me malmènent. Ils m'observent de leurs grands yeux ébahis, m'admirent, m'applaudissent tandis qu'on me heurte, me fouette, m'asphyxie pour chaque prouesse. Ils m'acclament comme une divinité, en me traitant comme un esclave, en ignorant mes yeux d'agonie, mon corps cisaillé. Ils prétendent s'instruire de mon existence, mais ils omettent de la respecter. Ils m'ont enfermé là où je ne reverrai plus jamais le soleil. Des ustensiles me découpent, me ponctionnent, me torturent. Ils m'infectent de tourments que je n'ai ni réclamés ni mérités. Ils débattent tandis que leurs mains plastiques disposent de mon corps comme ils l'entendent, en m'empoignant, m'intoxiquant, m'aveuglant, m'électrocutant, en ignorant mes couinements de souffrance, mes grognements de supplication. Ils prétendent me tourmenter pour le bien de la médecine et de l'esthétique, mais je n'ai jamais ni désiré, ni bénéficié de ces bienfaits pour l'humanité. Ils ont perverti ma capacité à donner la vie. D'autres outils m'étourdissent. Ou le pensent-ils car tout est à vif, puis transgressent, profanent, violent mon corps. Ils m'inséminent avec violence entre deux compagnes dans ces prisons où nous suffoquons. Ils me laissent m'abattre lentement entre ces barreaux terreux. Ils me laissent porter l'espoir qu'en donnant la vie, moi et mon petit, nous obtiendrons libération. Mais lorsque le fruit de ma détresse, l'objet de ma salvation, le détenteur de mon amour, apparaît enfin sur cette terre, ils scandent « Elle met à bas !» me battent, m'arrachent ma famille, et je cours, et je cours, et je cours, je hurle, je supplie, je poursuis mon petit, ils m'ignorent. Jamais plus, je ne revis mon enfant. Ils prétendent que c'est tout naturel, qu'ils ne forcent pas ma production. Mais je ne saisis pas bien ce qu'il y a de naturel à me faire mère dans l'unique but de m'arracher quelques litres non essentiels. Ils m'ont arraché à la vie. Des cisailles m'effleurent, se gorgent de ma terreur, se languissent de mes pleurs. Ils jouent avec un feu incandescent pour brûler sur ma tête ce qui était pourtant destiné à apparaître. Ils ne me laissent naître que pour me confiner dans une minuscule boîte, ils m'enferment. Alors que je tiens à peine debout, mais entends déjà les cris de ma mère. Ils prétendent me protéger, mais toute ma vie, j'ai su qu'ils finiraient par m'abattre, m'égorger, me tuer, ignorant de tout ce que j'aurais pu aimer. En me dessinant souriant sur le plastique présentant fièrement mon cadavre découpé, en se régalant de mon corps intoxiqué par les poisons dont ils m'ont bourré pour me faire grandir, grossir, farcir plus vite. Ils m'ont pourchassé et tué. Des faux sans défaut me traquent, s'excitent de ma fuite, terrorisés, me pulvérisent, ravagent avec sauvagerie minutieuse chaque partie exposée, me crochettent agonisante pour m'embarquer dans un purgatoire dépravé. Ils se jettent sur ma carcasse, rapace. Ils se disputent ou s'extasient en purgeant mon jus ou prélevant ma chair, se félicitent du noble exploit de l'extinction progressive de mon espèce, en ignorant les lamentations de l'océan dépourvu de son fertilisant, en ignorant les glapissements de l'air s'alourdissant, en ignorant aujourd'hui et à jamais qu'ils se condamnent au même instant où ils m'achèvent assidûment. Ils prétendent respecter une culture, une économie et un besoin d'alimentation, mais le produit sous-demandé que je suis nécessite financement et persuasion puisque j'intoxique ce qui s'ose à ma consommation. Ils prétendent agir selon un cycle naturel de prédation intellectuelle, indéniable, inégalable, incontestable, mais ils ne cherchent d'autres moyens de me saisir qu'en me torturant vivante pour les plaisirs de leur palais. J'étais née pour voler, mais ils m'ont enfermée dans une cage dorée. J'étais née pour être choyée, mais ils m'ont laissé dépérir faute de budget. J'étais fière de ma peau, mais ils m'ont dépecé vivant pour en faire un beau manteau. J'étais fière de mes défenses, mais ils les ont arrachées sans anesthésie pour les placer sur un trône. Et si je fêle de peur, mugis de colère, crache d'indignation, ils me huent, me jettent, me rouent de coups et m'entraînent dans la mort ou dans d'autres enfers pires encore. Ils avaient d'autres solutions à leur disposition. Pourtant c'est moi qu'ils ont choisi de faire saigner. Ils nous traitent comme fautifs tandis qu'ils rasent ou contaminent chaque refuge pour leur survivre. Ainsi va l'espèce supérieure. Une espèce d'intellect sans intelligence, une espèce d'empathie d'apparence. Contre l'anthropocentrisme, je réclame respect et protection. Pour nous, attendrissants autant que nous hideux, puisque la morale est dépourvue d'esthétique, contre tous ces crimes connus et méconnus, contre notre réification alarmante, déshumanisante, n'oubliez jamais. Je pense, donc je suis. Je ressens, donc j'existe. Je souffre, donc je vis. Mais aussi, j'affronte les ténèbres, donc j'espère. J'espère qu'on inclura dans l'enseignement l'importance du bien-être animal et les solutions alternatives à notre consommation. J'espère que les médias continueront de nous humaniser et porter notre parole ignorée. Et j'espère que la loi prendra encore le relais. J'espère
que la recherche scientifique et l'esthétisme se tourneront vers les autres pratiques pourtant déjà existantes que celles résultantes de notre agonie. J'espère que les produits conçus dépourvus de cruauté animale deviendront la commune norme accessible et non la marginale exception recherchée. J'espère que ma peau et mes particularités physiques ne conduiront plus à ma réification et condamnation pour quelques particuliers excentriques. J'espère que les mutilations, l'exploitation et les abattoirs sombreront dans l'oubli par manque de fondation. J'espère que seront brisées nos muselières, barreaux et chaînes. J'espère que certains bien-pensants continueront les opérations de sensibilisation, signalement et libération de ces moyens de se divertir en tirant profit des plus terribles conditions. J'espère qu'ils continueront de nous emmener dans des refuges pour nous offrir réhabilitation, réparation et salvation. J'espère que vous n'avez pas oublié que vous êtes aussi capable de nous détruire que de protéger notre droit d'exister. Puisque, ô espèce intellectuelle et sensible, ô prédateur supérieur et distingué, qui détruit son propre habitat à des fins pour lesquelles je suppose nous ne sommes pas suffisamment évolués pour saisir, si vous ne manquez pas d'alternatives et opportunités pour vous enjailler, apprendre, progresser, sans pourchasser, torturer, tuer, éteindre toutes nos individualités et espèces, quelle raison avez-vous de ne pas les saisir, si ce n'est par cruauté, ignorance, indifférence ou paresse? Quelle raison avez-vous de tourner en fatalité notre destin qui se délaisse? Et pourtant, je pense, donc je suis. Je ressens, donc j'existe. Je souffre, donc je vis. J'affronte les ténèbres, donc j'espère. Un monde où le prédateur sensible se réveille et se détourne de ce rôle. Un monde qui, au lieu de nous chasser, nous sauve. Un monde non d'exploitation mais de cohabitation. Un monde dans lequel la voix animale est parole d'émeraude.